Hei ja siin. Tänases vlogis mega palju asju. Näitan, kuidas ma teen pulmadekoratsioone. Ja viimane otsus oli siis ikkagi see, et me teeme sellised pulmakaunistused. Näitan, kuidas ma tegin dekoratsiooni plaani. Siis ma joonistasin, et noh, selline üldplaan. Näitan, milline on meie külaliste raamat. Igaüks saab siis nagu pildi teha. Ühe saab endale mälestuseks võtta, teine tuleb siis panna nende fotonurkadega siia raamatusse. Näitan enda seelikut. Vaadake seda seelikut, inimesed! Oh my god, oh my god! Mõtlen, kas midagi on veel. Kindlasti midagi veel. Nii et vaat video lõpuni. Täna ma siis räägin sellest, et kuidas neid pulmakaunistusi teha saab, mida te olete juba näinud. Meie viimane otsus oli siis ikkagi see, et me teeme sellised pulmakaunistused. Need on need, mis lähevad rippuma. Laudadele tulevad natukene teistsugused. Mis siis vaja läheb? Mina kasutan unenäopüüdjate ringe. Need on mul erinevas suuruses. Nad muidu originaalis näevad siis sellised valged välja ja mina panen siia ümber siis lilleteibi, mis on selline asi. Lilleteib ise ei ole midagi sellist, mis kleepuks otseselt, et ta ei ole selline nagu klassikaline teip, mida me oleme harjunud nägema. See teip nii-öelda aktiveerub siis, kui seda nii-öelda mudida, soojendada ja nii edasi. Ehk siis põhimõtteliselt ma võin kohe ära näidata, kuidas ma siis oma neid rõngad selle teibiga katnud olen. Võtan siit väikese jupi ja hakkan muud kui kerima. Võtan just nimelt sellise väikese jupi siia selle jaoks, et ma ei peaks hakkama tervet seda teibi rulli siis nii-öelda kuidagi siit moodi loopima mööda seda rõngast. Ja ühe käega siis muidugi kerin, teise käega hoian ja see, et ma siit niimoodi siis nagu kinni hoian sellest teibist, mis ma juba olen peale kerinud, tegelikult ka aitab kaasa sellele, et ta jääks siia siis nagu hästi kinni. Selle peale oleks nüüd siis umbes 5 minutit, see on siukene keskmise suurusega rõngas ka, et selle peale vist ilmselt läks mingisugune 7 minutit, et terve see rõngas niimoodi ära katta. Aga nüüd on siis vaja tutte siia. Tutid tulevad siis sellise tutimasinaga. Siia ümber ma kerin siis sellise mohäär lõnga, valge lõnga. Tutte saab muidugi teha igasugustest pappidest rõngaste peal ka ja igal pool, aga mina eelistan neid tuti tegijaid praegusel hetkel, sest et noh, ma ikkagi pidin päris massiliselt neid tutte siin tegema. Siia oled nüüd ära kerinud, siis tuleb see lõnga panna siit vahelt läbi, panna siia poole, lükata see üles ja hakata siia poole ka kerima. Ja niimoodi siis valmivad need tutid ka. Siis ma katkestan selle lõnga ja võtan juba kohe endale selle lõnga ka. Lõik on valmis, millega on siis vaja tutt kinnitada. Ehk siis, mis siis nüüd toimuma hakkab, on nimelt see, et siit tuleb tutt lahti lõigata. Siin on selline soon olemas. Mööda seda soont siis lõigates niimoodi tulevad need tutti üks pool lahti. Siit teise poolt lõigates tuleb siis teine pool lahti. Ja nüüd siis tuleb siia vahele kinnitada lõng. Selle jaoks, et see tutt lahti ei tuleks. Nagu te näete, siis siin rõnga peal on ka sellised tutid, mida on võimalik nagu ükskõik kuidas sätida, ehk siis vormida. Ehk siis põhimõtteliselt, mida mina olen teinud, on see, et ma olen kinnitanud need tutid kadraadiga. Selle jaoks, et mul oleks hea lihtne neid siia külge panna, hea lihtne neid niimoodi sätida ja vaadata, kuidas neid liigutada. Ehk siis nüüd enne ei võta ma ka seda tutti lahti, kui ma olen siia siis pannud kadraadi. Mina kasutan sellist traati nagu Artistic Wire. See on nüüd jämedusega 0,64 mm. Ja ma võtan siit sellise, noh, ma tahaks öelda mingi 7-10 cm jupi. Lõikan
selliste väikeste tangidega siit selle osa lahti. Ja kinnitan ka sellega tuti selle ma võtan siit nüüd siis küljest ära. Nüüd lahti. Ja siis ma kontrollin veel korra üle, et see traat oleks siin ilusti sees. Kinni, katsun üle, kinnitan ära. Ja nüüd siis tuleb see üleliigne kõik ära lõigata. Vaadate, et tuit oleks ilus. Nii, ja ongi see kõik tutikene valmis. Nii, ja mis siis edasi saab, on see, et nagu te ka näete, ka siin on mul siis traadid kaetud selle sama lille teibiga. Ehk siis ma olen siia pannud siis selle traadi ja ka selle osa katnud lille teibiga ära. Ja siis tuleb lihtsalt ka need traadid siis ka samamoodi lille teibiga ära katta. Aga ma tahtsingi näidata, kuidas ma need ka siis selle rõnga külge saan. Et tavaliselt ma teen siis sellised väikesed kimbud ka veel. Ma vaatan mõne sellise pikema ja siis kinnitan nii-öelda selle ühe traadi külge siis näiteks kaks sellist tupsukest veel. See on selle teibiga kinni ja siis panen rõnga külge. Et niimoodi on seda siis hiljem siia rõnga külge palju lihtsam sättida ka. Et mõtlen, kuidas ma selle ka teen. Siis praktiliselt panen kohe ühe selle tuti varre külge natukene teipi juba kerima. Ja siis panen siia külge selle järgmise. Siis veel ühe. Ja nüüd ma siis võtan sellise pikema teibi ja hakkan siis, natuke panen juba rõnga külge ära ja siis kinnitan siia esimese oksakese. Niimoodi nad siis need pulmakaunistused muud kui valmivad. No nii, pulmadeks valmistumine on täies hoos. Mina olen veits pabinas, sest et päris palju on teha lihtsalt muud midagi. Ja ma ei viitsi sellel päeval muretseda. Ma otseselt ei kahetse seda, et ma mingit pulmakorraldajat ei võtnud. Sest ma tean, et ma saan selle kõigega hakkama ja see pulm läheb täpselt nii hästi, kui ta läheb. Aga natukene on ikka siuke tunne, et päevas on liiga vähe tunde, aga eks ma võikselt nagu tegelen siin kõikide asjadega. Praegu ma siis üritan saata või noh, teha sellise dekoreerimise kontseptsiooni. Ja on sellise asjaga. Siis ma joonistasin, et noh, selline üldplaan on sellised ringikujulised lauad tulevad. Meil tuleb heinavalli sein siia küüni taha nurka. Ilusad linad on sellised seal laes. Ja meie rõngad siis tähevad niimoodi erinevale kõrgusele rippuma ja need tutikesed on siis seal küljas. Siia tulevad ka siis sellised vaasid või noh, veinipõdelid koos selliste nende samade tutikestega. Selline see siis on. Need rõngad me juba viisime ära, aga need vaasid on mul siin vaikselt tegemisel. Sellised nad siis tulevad need lauakaunistused. Võt nii, et loodame, et tuleb midagi sellist. Tere! Ma näen, hästi hüppad. See nädal on meile tulnud väga palju pakke. Mõned asjad on sellised, mida ma ilmselt juba väga tahan tegelikult teile ka näidata, kes te meid nagu meie kanalil jälgite.
ja teised asjad on sellised, mis ma filmin kohe ülesse, aga ma kohe näidata ei saa, nii et ilmselt ma alles mingi osa siis näitan peale pulmi, et mis me kõik tellinud oleme. Aga ma sain täna oma seeliku kätte. Ehk siis minu see pulmakleit ei ole üldse nagu pulmakleit, vaid see on siuke hästi lihtne, tavapärane, siuke, kuna meil on küünipulm, siis me tahame ise ennast hästi mugavalt tunda. Mu jalanõudeks muideks on pastlad, mis olid nagu ülimugavad. Sul sai särk märjaks. Kas me vahetame ära selle või? Või ei ole hullu või? Ei tea, vist ei ole hullu. Igatahes ma tahtsin näidata oma seelikud teile. Nii, panen korraks sinna teid. Eks siis see... Kas sa panid mäsaauto just või? Sõike mütsakas käis. Igatahes täna ma sain oma seeliku selle paki kätte. Siin siukses karbis. Ja siin on esimese asjana siis tekst, et kuidas seda seelikud hooldada. Koht, kust mina tellisin, on siin. Ei tea, kas siit on näha. Liskis Couture teeb igasuguseid põnevaid satsiseelikuid, tüllseelikuid, mingisuguseid pruutidele lahendusi. Ei tööta või? Otto hoiab Martini kingi käes ja nende tallad on sellised, mis näevad välja nagu nupud. Siis ta Martinil on siuksed jalanud. Siis ta vajutab neid praegu seal niimoodi. Ütleb, et ei tööta. Oh my god! Vaadake seda seelikud viimesed! Oh my god! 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 See selline seelik on. See on nende eriti kohev seelik. Ehk siis siin on natukene rohkem tülli kui nende siis sellisel kõige lihtsamal ja tavapärasel seelikul. Sööd! Siin! Kus kohas? Siin! Siin! Siin oled! Tšau! Kus oled? Kus oled? Ülemine osa on valget värvi selline natuke pidulikuma lõikega T-särk ja jalas on pastlad ja see ongi minu selline pulmariietus siis. Ja ma tegelikult tahtsingi sellist seelikut, mida ma saan siis nagu hiljem ka kanda. Eks siis ma ei võtnudki valget, vaid ma võtsingi sellise beigi ja siis kunagi hiljem, kui on vaja, siis ma saan seda lihtsalt maigaga kanda või siis just teha veel nagu pidulikumaks või midagi. Ma tahtsin sellist riietust, mis oleks multifunktsionaalne, et ei ole nagu kleit, mida ma kannan ainult oma pulmas, vaid see on riietus, mida ma saan ka hiljem kasutada. Ja see seelik siis selle hind oli... hästi natukene üle 200 euro. Ehk et 204 eurot äkki või? Ja siis ongi, et kui tellimuse sisse annad, siis maksad pool rahast ette ära. Ja kui tellimus on valmis, siis maksad pool raha järgi. Hei! Täna ma mõtlesin, et äkki prooviks Otole selga tema riideid ka. Me Otto riiete osas ka, mis me talle pulma ostsime, need on mugavad. Me ei viitsinud hakata talle reaalselt nagu mingit ülikonda ostma ja värki, sest et noh, me ise Ati ei ole ülikonnas, me ei teha, et Otol ka mingi ebamugav oleks ja värki. Eks siis ma näitan, mis me talle ostsime. On lihtsalt ühed linased püksid Lindexist. Need, me oleme juba arvestanud sellega, et ta on ikkagi väike laps, kui need asjad mustaks saavad, siis sellest ei ole nagu midagi. Et noh, Otto, kuule!
ja siis kuna temal on ka kikilipp, siis me ei saanud tavaliste särki võtta, aga me ei tahanud ka triiksärki võtta talle. Ehk siis me võtsime siuksed need polosärgid H&M-ist, et lühikeste varukatega, et siia saab selle kikilipsu ikkagi nagu ette panna. Ja siis on meil veel vaja triibuvineeri pakki, kus sees on, ma kohe näitan. Sellised kõrvarõngad on minul, aga poiste lipsus on siis sellised. See karp on hästi äge. Juhli. Näed, nii äge karp on neil. See on triibuvineer, tegi meile siis lipsud. See on Martini lips, see on natuke suurem. Ja Otto lips on ka siin olemas, kohe vaatame. Otto lips on selline. Nii armas. Sellised lipsud on siis. Näe, teeme seti pära. Kui äge lips sul on! Nii äge lips on sul. Sa näed siuke härras mees välja kohe, Otto. Lahti. Teeme lahti. Noh, see on siuke... Kustab kohe lahti, aga ma ei tea, kui kaua ta nüüd pulmapäeval püsivad, aga noh. See ongi see, et ega me tema riietusele nagu nimelt väga palju rõhku ei pane. Kindi. Aga tule siis, tee vähemalt tšau ilusti. Tere tšau. Tšau. No tere jälle. Täna ma ei teagi otsuselt, mis meil plaanis on, sest ma tegin endale mingisuguse näo pähe ja mõtlesin korra, et äkki me käime autoga Tartus. Võibolla, ma ei tea veel, kas me lähme. Ma ei ole kindel. Sest et ma hakkasin mõtlema, et kui meil pulmad ajal on selline ilm nagu täna, ehk siis vihma lihtsalt sajab, siis pastlad on nagu veits kehv variant. Fotopombid või? Et, ja noh, mul nii kui nii on uus siis üksid vaba ja jalanõusid ka vaja, sest et minu sketchersitel tuli tald näiteks. Või noh, ta ei tulnud täiesti ära, aga ta on nagu liimist lahti otsast, et... Vist peaks nagu välja vahetama. Eks ma mõtlesin, et võibolla ma lähenustan endale ka esimesed need barefoot jalanud. Aga ma ei ole päris kindel, kas me lähme täna. Üks asi, mis meil on täna vaja tahaks nagu ära teha, on see, et meil on majutusplaaniga väikesed muutused. Nimelt ma tegin majutuse plaani niimoodi ära. Et noh, siit on, ma ei tea, kui hästi te näete, aga põhimõtteliselt siis Andruse talus on kolm hooned, kus saab magada. Ehk siis mina majutasin kahte majja inimesed kõik nagu ära, tegin nimekirjad ära, kes kus magab, on ju. Ja meil osad inimesed nagu ei ööbi ka, või noh, meie külalised kõik ööbivad koha peal, bändi inimesed lihtsalt ei ööbi koha peal. Ja ööbivad meiega koos siis ka meie fotograaf ja pulma isa loomulikult. Ja ühesõnaga ma mõjutasin kõik need inimesed kahte majja ära. Ja siis mingil hetkel me Andruse talu inimestega rääkides saime nagu aru, et meil on tegelikult nende miinimumpakett ongi see, et 50 inimest, 50 inimesele siis pulm ja 50 inimesele majutus. Et see on nagu see miinimum arv, ehk siis meie peame maksma ikkagi 50 inimese eest, mis sest, et meid, kes me kõik ööbime seal, on tegelikult 36 inimest. Nüüd me siis hakkasime arutama, et aga samas me võime ju teha siis hoopis niimoodi, et me saame inimesi ikkagi ööbimise puhul ka hajutada, sest et noh, kui me nii kuni maksame 50 inimese majutuse eest, siis võtame nagu viimast vaata. Ehk siis nüüd ma hakkangi mõtlema selle peale, et kes on need inimesed, kes näiteks saavad kahekesi hoopis toas magada. Et noh, ilmselt ma näiteks tõstan oma venna ja tema pruudi sealt ühest toast minema, sest et... Ta muidu peaks pulma isa ja fotograafiga koos ajast vaas magama, aga ma arvan, et see ilmselt ei ole nagu hea mõte. Ja no ühesõnaga ma vaatan selle majutusplaani nüüd uuesti üle selle pilguga, et kui me tahame nüüd laiama hakata ja ehk siis teeskleme, et meid on 50, mitte 36, et kes siis nagu kus magama hakkab. Võt, et see tuleb mul täna ära teha. Külaliste raamatu nurk, fotonurk, meil on see nagu kaks ühes, tuleb kuidagi ära sätida, ehk siis...
meie plaan on see, et meil on see külaliste raamat. See on Sheik oma. Mu ema lihtsalt ostis selle juhuslikult ja siis me ei hakkanudki mingit muud nagu vaatama. Ma vahepeal mõtlesin, et ma tuunin seda natukene mingi jõupaberi ja värgiga, aga ma vaatan, kuidas ma jõuan. Aga mis siis saab on see, et me laenasime Instax kaamerat. Aitäh, Pia! Instax kaamerat tuttava käest ja siis põhimõtteliselt, mis me laseme teha, on see, et igaüks saab siis nagu pildi teha. Ühe saab endale mälestuseks võtta, teine tuleb siis panna nende fotonurkadega siia raamatusse ja siis meile midagi toredat kirjutada juurde. Ja selle jaoks, et meil ei peaks nagu üks inimene seal fotonurga juures kogu aeg passima või olemas olema, et siis ma mõtlesin, ma pean tegema selle kasutamise kohta sellise suure nagu tahvli või paperi või midagi sellist, et inimesed siis teaksid. Ma Pinterestist otsisin juba välja ka enam vähem, millise ma plaanin teha. Ehk siis ilmselt ma hakkan nagu seda ka kuidagi joonistama või kujundama täna. Et see on vaja ka ära teha. Ja üldiselt ma arvan, et meil on nagu kõik joonel. Eile said kõik koha need kaardid, ütleme niimoodi, kohakaardid, nad ei ole tegelikult kohakaardid. Kohakaardid said ka eile kõik printitud, need on meil ka valmis, sellega on ka nagu üks asi nagu jälle vähem, mis on ka tore. Et tundub, et kõik nagu laabub vaikselt. Nii et ma hakkan tegutsema. Nii, ma ikkagi ostsin endale need papud ära. Need ongi siis Barefoot jalanõud. Groundis Kyoto mudel. Ja ma olen saanud neid nüüd mõned päevad kanda, retsilt mugavad on ikkagi ja ma ei tea, miks ma varem ei ole endale neid palja jalanõusid ostnud, sest et tegelikult nad on nagu ülimugavad, ülimõnusad. Ja mis minul tegelikult veel probleemiks on, on see, ma nimelt näitan, minu peres on väga tugevalt see, et see osa nii-öelda on mu sugulastel väga paljudel nagu niimoodi täiesti väljas, et sellega on meie peres probleeme, aga barefoot jalanõud siis peaksid olema siis sellised, et sul varbad saavad nagu vabalt olla ja umbes midagi sellist, et jalanõud ei suru siis su varbaid niimoodi kokku, et ei hakka see nuksid nagu välja tulema rohkem, et selles mõttes peaksid nad siis nüüd olema sellised jalanud, mis mulle nagu tervislikud ka. Aga mugavad on nad küll ja nüüd on mul siis vähemalt vihmase ilma jaoks ka mingisugused jalanõud olemas pulmadeks ja niisama ka. Juba kannan neid. Ilmselt ma kannan nad väga ribadeks, sest et nad on üli mugavad ja üli mõnused. Hashtag not sponsored, aga mina sain mugavik.ee. Ma vaadake rääkisin seda, et meil on külaliste raamat on ju, ehk siis Instax see kaameraga teeme pildid on ju, et selline külaliste raamat on. Ja et ma pidin juhised tegema selle jaoks, eks ole. Ehk siis ma käisin ostmas lõuendit ja see tuli selline, ehk siis sinna ma kirjutasin külaliste raamat. Lülita kaamera käima, poseeri ja vajuta, oota pildi ilmutamist, sulge läets, pane pilt raamatusse ja kirjuta meile midagi ägedat. Selline see tuli. Siis tead, mis nuppe nagu vajutada. Siit käib käima. Nii, siit jõutab ette. Ja muidu tuleb siit siis see foto ka välja. Ja siis tuleb tagasi kinni lükata lihtsalt. Tadaa! Et siis inimesed teavad, kuidas kasutada. Ma mingil hetkel mõtlesin küll, et ei tea, kas ma peaks hakkama siit nagu kuidagi midagi nagu värvima ka, aga hetkel ma jätan ta nii ja ma mõtlen millalgi, ma ei tea, võibolla nii ongi lihtsalt kõige parem. Ma filmisin ka seda, et kuidas ma seda tegin, muidugi poole pealt, sest et ma ei tea, kas juksed asjad on nii põnevad või on need igav vaadata,
aga jah, ühesõnaga seda ma siis tegin. See eeltäht läks natuke pekki, aga siia ma panin korrektorid peale ja siis sai nagu asja korda. Aga ülejäänu näeb nagu suht nagu hea välja. Selles mõttes, et see on ikkagi, noh, minu käekirja on siuke ja see on ikkagi meie pulm. Ja kuna see on meie pulm, siis võib see olla minu käekirjaga, minu moodi tehtud ja see näeb äge välja ja ma arvan, et nii on. Siit on vaja muru ära niita, sest nagu näha, põhimõtteliselt siin varsti on hein põlvini. Siis kui ma seda praegu ära ei niida, siis varsti peab mingi vikatiga tulema siia põhimõtteliselt. Praegu on küll väga kehv niita, sest et vihm on sadanud, mis tähendab seda, et noh, hein on nagu raske ja värki hein ja muru. Eks siis noh, siuke peab vähe rohkem jälgima. Aga järgmine nädal meid praktiliselt üldse kodus ei ole, sest et pulmad, siis on küll nagu päriselt varsti vaja mingi fikatiga tulla siia, ehk siis ma pean seda niimise ära tegema. Kui sa vaatasid video lõpuni, siis aitäh sulle ja ilmselt järgmine kord, kui siia kanalile video tuleb, siis mina olen juba Pia Apo. Nii et asjad on hoopis teistmoodi või siis need ei muutu üldse. Eks näis. Aga tavai praegu. Tšau!